Gavana achandete aba MCA, nkorora naende buna omonto ochandire na gavana, ninchandegete? Surely gaki, motagwancha motige amang'ana ayio. Toigwanaine? Aba MCA baria inche gocha gatwenge nabo abwo gocha iga iga. Egento ekemo ntae gokwana, intwe korwa twachoretwe nomogabana oito Simba Arati, ntwanya kogenda kombo nonya ake, igo toteneine nere omositari igoro igoro, Naende totari koborokia ase tokogenda ekero tokogenda omwaka ogocha. Tiga ngombaborie, abanto baminto ba Bogirango, mwanchete gavana oito Paul Simba Arati? Takoreti amagenderero? Naende inki gose moraganie ekenene goetania ekero omonto abakoreire amaya? Mokoirana nainwe okoboko? Nyasae oyio naende tiga togenderere komobwatesia erinde tokore etamu eye, Nyasae ogwancha 2027, two-term ebe nere egento togotang'ania ase obosio bwaito. Mbuya mono tiga mosesenigwe. Mbuya mono Governor for coming naende ntaete kogohakikizera buna abagirango ntogwanchete naende noo tore maega ago mpaka tokore 2032. Naende iga natotesete gaki, mbuya gotorangeria gose oyo, aria mokona koruta moroche tigana namang'ana ayio. Nyasae mbuya Excellency.